Galak banget. Lah, tuan rumah mah bebas. Orang siapin kopi dulu baru datang. Lah, mau ngapain lo kemana gua tahu. Bentar, mau tanya dulu. Ayo coba. Bang Ferry, nggak salah rumahnya. Bener kali ya? Ini bener tempatnya. Mau ngapain sih? Bang, Iya. kalau kata Bang Ferry, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Oh, iya. Kalau bukan lantaran Mbok Seli yang di dalam, Bang Ferry beserta rombongan gak bakalan bisa datang kemari. Oh, datang kemari nyari anak perawan. Ya masalahnya. Bang burung menari terbang di awan nemploknya di atap. Abang rame rombongan jauh-jauh datang kemari nyari anak perawan. Emang di kampung ini nggak ada yang cakep. Emang Mas Rabo habis, Bang? Bukannya habis itu yang nenek-nenek banyak. Yes. Jadi gimana kalau main? Bang, ntar dulu bang, gak segampang tuh buat masuk kemari. Ya bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau untuk orang nekat datang kemari kudu penuhin dulu segala persyaratannya. Oh, masalah syarat. Nah iya. Masalah syarat jangan dimasalahin, Bang. Wah, Bang Ferry dari beduk subuh sampai beduk sobek udah disiapin. Oh, udah ada semua. Abang lihat di belakang, mana kebo, Mana? mate roti buaya, Mana? mana parcel, Mana? mana. Eh lu nanya, tunjuk lu. Jali-jali dari Jakarta, palang pintu dipantunin. Iya. Sebut syarat yang abang minta, insya Allah Bang Ferry bakal turutin. Abang jadi mangkrak mau masuk. Bang Ferry maksa. Bang ke pasar beli sawi, sawi diangkut pakai pikulan kalau rombongan ngaku orang Betawi kudu pinter ngaji sama main pukulan. Syaratnya kudu pinter ngaji sama main pukulan. Nah iya. Bang Ferry siap kan? Syaratnya kudu pinter ngaji sama main pukulan. Bacain, Bang. Iya. Majuin. Lah tadi kita beli siap. Tadi kata sih. Ya. Bacain, Bang, Fatihah, Bang. Eh Bang, ngajinya dibawain. Eh siap. Masya Allah. Belum. Al-Fatihah. Ya, Bang, saya nggak kedengeran, Bang. Kedengeran, Bu, Pak. Dengar. Lagi kencang. Hati saya sakit. Jadi gimana? Lah ini syarat pertama, Bang. Ada lagi syarat kedua. Nervous kali ini. Syarat keduanya apa? Lah ntar dulu, abang kalau mau masuk nih seri Jawara kemari kalau emang bisa robohin, abang boleh masuk. Kalau nggak bisa, abang pulang mumpung tuh mobil masih panas. Iya Bang, mendingan pulang Bang daripada berantem. Lah iya. Pulang Bang. Pak pulang Pak. Nah, Tuh, itu berantem urusannya. Suruh lanjut. Bang, ya. Bintang sawan-awan dihitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih biar Bang Ferry yang hadepin satu persatu. Bang, hadepin Bang. Aku ini kegaruk nggak jadi saya nggak manik nggak bang pagi. Iya. Bang nasi sebakul disaji kagak di sepiring, kalau abang mau masuk hadepin dulu saya punya penggiring. Mana, Bang? Lah ini, nih buset. Kumis dong baplak kuping lu budak. Buset lo. Wah, Kasih, kasih. Tuh, Bang. Tuh. Tuh. Tuh, Bang. Tuh. Tuh bukan sombong Bang, kemarin guru ngaji ketemu dia salin. Wah, saking hebatnya. Salin dia buset. Oh, dia hebat. Adiknya guru ngaji Oh. Jadi gimana Bang? Lah itu dia mana jawarannya? Jawara apa? Bang, bawa jawara gak Bang? Yang mana? Kang Delman kali bawa. Nih, lawan yang kecilan dulu. Kecilnya segini. Iya. Buset kecilnya semana. Sang banyak rawat dukungannya. Bentar, bentar. Baterainya lopet. Juara lo. Icet Bang. Semalam gua lupa ngecas. Badan sama suara nggak sesuai. Bang banyak rawat di ujung aspal. Iya. Minum sekutang dikali jodoh. Heeh. Lu kenalin gua namanya lokal. Iya. Yang mukanya ganteng mirip Aliando. Eh, Ada Aliando, memang udah gemuk kali Aliando. Pegangan. Angin. Musik. Ini kayaknya bayar 1,25. Lah ini buset nih tuh, ada tuh merah-merah. Innalillahi. Kenapa bang? Jember semua, Bang. Di pinggiran gua kali. Lu inginin abang gua duduk di persalinan kagak? Pelaminan. Pelaminan. Lah, mau ngelahirin. Gua nggak bisa ngomong pelaminan. Itu Lu inginin abang gua duduk di pelaminan kagak? Gak bisa, Bang, bangkunya gue udah patah-patahin. Tuh. Di karpet. Karpetnya gue udah gulung. Di tatakan kardus. Gak bisa, gue sewain dari sana. Lu sebenarnya siapa sih? Dari abang belum tahu, Bang. Belum. Kenalin dulu, Bang. Siapa lu? Mantannya Ko Seli. Tuh. Bang, mantannya, Bang. Mantannya Ko Seli. Ada sombong nih. Lu mantan pacarnya? Iya. Lu salah orang sama gua mantan pertamanya. Ini sebenarnya acara-acara apa? Mantan apaan? Mantan pembantunya gua. Eh, tadi dulu. Dia merek empok gua bego. Lu kok tahu? Oh, iya. Kan dia bilang mantan pembantunya. Lu udah kenal gua belum? Belum, Bang. Sering di pohon binatang bunglon, jatuh ke bawah ternyata cicak. 3 tahun di kulon pasar mana yang belum pernah gua acak-acak. Oh, saking lu takut bertakut. Tak pagi, siang, sore, malam, pasti gua acak-acak. Oh, ya pegang pasar, Bang. Gua pemulung. Buset, lu pemulung banget. Eh, Bang, makan murah, makan di warteg, makan rawon masa konyol. Lu jawabannya badan bentuk. Lu jagoan apa kalau anak gua? Ngina gue deh. Bang, tik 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 bunyi hujan. Iya. Ya. Di atas genteng. Airnya turun tidak terkira. Iya. Coba lah tengok. Lu mau Suruh pantun, bukan nyanyi. Pantun. Pantun, pantun, nyanyi, nyanyi. Udah, dah. Gua usah banyak ngomong. Kalau hitam katakan hitam, kalau putih katakan putih. Iya. Lu tukang berantem, gua tukang berantem. Kita buktiin siapa yang bakal mati. Jangan Jangan, jangan mau pisahin. Jangan sampai mati, BPJS nggak ada. Apaan tuh? Ya, goceng, ayah. Belum. Belum silat. Musik. Oh, Iya, pas kaki lu. Alhamdulillah, wa syukurillah. Iya. Kalau ada merah ya. Nyusul baru anaknya. Ya, gendut, gendut. Lu kan sono mau ngapain ke gua? Temen lu sini. Tadi ke sini ya? Lanjut. Nah, jadi lu makan di sini. Jangan, jangan kesian anak yatim. Gua masih ada lu. Oh iya. Kalau bang, Bang, sekarang gini deh, Bang. Saya bilangin nih. Kalau biasanya pasang lampu, udah ya kayak matahari, terus terang gua nggak mampu, gua mau nikah lawan. Apaan? Sekarang gua tanya, yang mau nikah siapa? Bang Ferry. Yang mau enak ntar malam siapa? Bang Ferry. Kenapa gua ngangkut? Bang Ferry yang bayar. Gua lama-lama masuk ICU nih, Bang. Bang, kerucut kampung sini. Anak Palmera dalam goa. Iya. Lantaran takut jadi berani, di sini ada pacar gua. Mana? Ponakan gue, ponakan gue. Itu ponakannya dia. Mulut lu lemes banget kecil. Hah, itu apa tuh? Iya. Iya. Musik dong udah gua bayar. Ini. Galak juga. Gendut. Woi, Awas, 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 awas. gendut. Eh, dari apaan? Lu nyari apaan sih? Lah tadi lu pegang. Bang, walaupun ketek, Bang. Iya. Eh, Bang, jangan blok, beli getek. Getek dulu banyak pikir. Lu punya golok dari getek, ntar lagi pala gua getekin. Gua pakai helm. Lu berantem, berantem. Benerin, benerin, benerin. Benerin kantong. Benerin kantong lu, kuping lu soak kali. Eh, kalau masalah duit, masalah saweran lu jangan masalahin. Bang Peri tadi lagi nyuruh sama adeknya. Lagi nukerin. Nukerin aja. Lagi nukerin. Nukerin baju kekecilan. Kalau yang ini bener anak yatim ya. Lu gak usah ikut-ikutan. Lah emang apa? Lah ini musuh gua. Lah gua bang, emang apa lu? Kalau takut. Gimana bang? Ntar dulu, itu masih ada ini kan masih ada abang. Yang mana nih? Lah gua. Nanti kan? Kenapa? Kenapa? Gua pinggiran got kali. Pegang. Hei, iya. Makasih masuk. Kagak. Galakan lu. Lah gua dulu ini bayar bapak lu depan gua. Kasih masuk. Kagak. Eh, Iya, Bang Peri udah rapi. Lah itu urusan gua apa? Kasih masuk. Gua kata kagak kagak. Galakan dulu, Said. Depanan mau gocek, gocapan kagak. Mutar. Hei, Iya. lo nggak tahu? Gua nggak tahu. Lo nggak kenal siapa gue? Gua nggak tahu. Hei, lo kenalin nama gua Abi tampangnya manis matanya gila. Musuh nggak pernah Abi cari datang di mata. Eh, pantangan buat Abi lari. Kenalin bang. Eh bang, siang nyimek, malam nyibandong, orang pakai bandok, makanan nyelupis. Eh dulu jelek, sekarang ganteng sama Aliando, beda-beda tipis. Hei, Ya, abang tahu cilincing. nggak tahu. Cilincing makan sendok, kalian tahu kandang panjang. Iya. Eh, hantaran lo ke sini aja dong. Ya, naik, naik hijau. Ya. Terus. Ulang, ulang, coba ulang, Patri. Tahu cilincing? Tahu. Cilincing pakai tembok, tembok Iya. ditaruh panjang-panjangan. Ah. Eh, lantaran abang Cina tembok alur hijau dari Eh, kontrakan. di dalam hijau. Bang emang apa tuh? Bang emang ciri-ciri pangkalan tembok, Pak RW banyak yang nyariin. Emang diri kecil jangan cebok. Bang ini ada diri sini nggak ada. Nggak ada. Enak lu. Begini dong. Iya dong ntar. Lo mana kagak ada. Mana lu? Eh, Iya. bagaimana ini? Ya, ntar dulu gua mah. Lo kasih masuk. Gua kata kagak kagak. Eh, kalahkan lo. Lah gua tuan rumah. Yang menang. Lah iya, lu teriak-teriakan mulu lu. Emang lo nggak tahu? Kagak tahu. Yang merit empok gue bego. Lah sekarang bagaimana bang? Lah, gua mau berantem jadi, nyanyi jadi, joget juga jadi. Sekarang begini baik air bang. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun kaki. Nyari lu gak usah banyak cinta, kita buktiin. Jadi bang nanti. Jadi, ha. Dia berani kan? Itu apa tahu itu? Ini merah, Said. Ini main ini enggak ungu itu. Ini berantem beneran. Gua pikir bapak kayak gini, ya bukan. Gua pikir bapak lihat kalau gua kantong lempar gitu. Dia seneng lu, bapak lu tuh. Jadi palang pintu. Iya. Melestarikan budaya Betawi. Betul. Lo tahu? Tahu? Eh, Iya. Ih, bayaran gua gede bapaknya mau gini. Dibayar berapa? Bayarannya gede. Sekali lagi gua tanya lo dibayar berapa? Bayarannya gede. Pala gua kedak saya. Gua bukan masalah kedak nih. Nah, terus Kalau gua mati, gua anak bini gua dipanin siapa? lo punya anak punya bini. Iya. Anak lo gua sekolahin. Lah bini gua. Gua kawinin. Urusan anak lu. Enak gua. Lah, anak lo gua sekolahin jangan telantar. Lah bini gue. Gua kawinin biar jadi janda. Gue nya. Lo mati lo mau apain? Bego nih lo. Iya, kata bapak lo ya. Iya. Eh, bego gini. Apa lu? Lo nggak tahu? Nggak tahu. Apa? Eh, bini gue. Ada ipar lo bego. Oh, aja. Gue nyesel kompromi sama lo. Ya lembut aja lu kabarinnya. Ya kencengan dikit. Cepet bang ya. Cukup bang, cukup, cukup. Baik, terakhir saya cuma bisa bilang bang, Mangga bukan sembarang mangga, ambil satu tolong petikin. Eh bangga bukan beribu bangga, bang gue bang Ferry yang paling disebut tungguin. Kita masuk bang. Silakan bang. Sebelum masuknya mau pesan bang. Apa itu? Abang ke buaya. Nggak tahu. Buaya mencari makan melata di waktu pagi. Iya. Budaya harus kita lestarikan, kalau bukan kita siapa lagi. Pesan pertama bang. Ada lagi? Kalau salam sebelum ke dapur pakai topi lalu memantel. Iya. Kirim salam sama orang dapur. Apa? Bikin kopi rada kental. Ngantuk kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.